After much deliberation, the JSC has come to the decision to recommend that the President appoints Justice Mandisa Maya, the President of the Supreme Court of Appeal, to be the next Chief Justice of South Africa. Ikomiti yeenkonzo zobulingisa kweli nebibambe udlwano-ndlebe nejaji kule veki iphakamisa igama lika Jaji Mandisa Maya njengejaji ekulungeleyo ukuba yintloko yejaji kweli. Nante ndiphuthuma nabe sendithola imilenze sajijisana ndabe ndikhala ngeli xesha sajijisana kwacaba iyandohlula nomntwana ndiyambona uyalimala ndayeka. Lothukile uluntu lwelali yasentsimbini esajonisa eMpuma Koloni emva kokudlwengulwa kwentwazana eneminyaka 2 nguyise. Khangele phangu Salenga bethina kahle la bola la ngethuba sasimene wayihlabe emnatheni. Iswalo FC idlulele kumjikelo wesibini wokhuphiswano lweNedbank Cup. Ikwelo lityala mawethu sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa potane ekhaya mandikawulendi warhuqa. Umphathiso wezobulungisa umnumzana Ronald Lamula uzikhabe njengobumvuvu izityholo zokubanjwa ngoqhoqhoqho kweenkonzo zobulungisa. Umphathiso ebephendula emva kwesiganeko saphezolo ngethuba kuqhutywa udliwano-ndlebe nebambela jaji eyintloko uJaji Raymond Zondo. Intsusa mabandla ibikukuba yena mnumzana Lamula unalo na igunya lokucebisa ukuba umongameli wejaji eGauteng uJaji Dasen Mlambo anikwe ithuba lokubambela kwinkundla yomgaqo-siseko. Ukanti ezingena ngoku zezokuba ikomiti elawula iinkonzo zobulungisa kweli nebibambe udliwano-ndlebe nejaji kule veki iphakamisa igama likaJaji Mandisa Maya njengejaji ekulungeleyo ukuba yijaji eyintloko kweli. After much deliberation, the JSC has come to the decision to recommend that the President appoints Justice Mandisa Maya, the President of the Supreme Court of Appeal, to be the next Chief Justice of South Africa. What made our task difficult was exactly that the candidates were all of a high quality and the uniqueness of the process, which was also unprecedented insofar as the President, for the first time ever, nominated more than one candidate to be interviewed by the Judicial Service Commission. Thank you very much. Ukanti luthathe iyure ezilishumi elinesibini udliwano-ndlebe lwekomishoni yeenkonzo zobulungisa ngakuJaji Raymond Zondo. UJaji Zondo bejongene nemibuzo enzima yaye uye wabuzwa nangentlanganiso wayenayo nalowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma kwiminyaka 13 eyadlulayo. Ukanti kuye kwakho impikiswano eshushu phakathi komkomishinala we-JSC umnumzana Julius Malema nomphathiso wezobulungisa umnumzana Ronald Lamula. uJaji Raymond Zondo nobekhangeleka epholile ebephekwe sophulwa ngemibuzo. uJaji Zondo ubuziwe ukuba ingaba intlanganiso yakhe nomnumzana Jacob Zuma ngo-2008 ayizange itsalele iinkundla zeli eludakeni kusini na. Le ntlanganiso kuthiwa yayimayelana nenkxalabo kaJaji Zondo ngeentetha zikamnumzana Malema zokuba angambulalela uZuma ngethuba yena Malema wayeseyinkokheli ye-ANC Youth League. It is actually not in the best interest of the judiciary and for the judges to go and discuss other politicians. Because if you're bringing age, at the age I was, it's immaterial to me. I'm a politician, I'm a president of an organization even at that time. uJaji Zondo uthe akagonqi ngakwisigqibo sakhe sokubamba inkomfa nabendaba nalapho wayegxeka kabukhali inqaku elalibhalwe ngunkosikazi Lindiwe Sisulu. I'm satisfied that it was justified to deal with it in the way I dealt with it, but I accept that somebody else might have just dealt with it in a different way. But as the acting head of the judiciary, in that situation, I made a judgment call. Kuye kwakho impikiswano eshushu ke koludliwano-ndlebe ngokuhlwa kwayizolo phakathi komkomishinala we-JSC umnumzana Julius Malema nomphathiswa wezobulungisa umnumzana Ronald Lamula.
That is a lie. It's a blue lie, what Commissioner Mandela. No, but don't say I'm lying. What do you mean I'm lying? It's a lie. No, It's don't a say lie. I'm lying. That is No, it's disrespectful. No, to it's say lying. I'm lying, it's disrespectful. No, it's lying. But if you are going to allow him to say I'm lying, it's wrong. Le mpikiswano iqandusele kumba ukuba ingaba kufanelekile na ukuba uLamula anike uJaji Zondo uluvo lokuba umongameli wejaji eGauteng avunyelwe abambe njengejaji kwinkundla yomgaqo-seko. Umnumzana Malema uthe umnumzana Lamula ukuthetha oku kwinzame zokuxhamlisa uJaji Mlambo koludliwano-ndlebe, sityholo eso sikhatyiweyo ngumnumzana Lamula. Otyholwa ngokutshisa ipalamente nomqolo ubuzandile UMafe uthi uza kulithatha elizekweyona nkundla ephakamileyo elidebe lomthetho ajongene nalo. UMafe noziphikayo izityholo zokutshisa ipalamente kwinyanga ephelileyo uyalelwe ibheyile izolo inkundla yaseKapa emva kokuba engakwazanga ukuqinisekisa izinto ezithile ukuze akwazi ukukhululwa. UMafe ukholelwa ke lokuba wenziwa nje ityholo lokuzimela yaye uza kufaka ibango lomdliwo ngakumbuso. Emamele uMantyi ngethuba enika izizathu ngesigqibo sakhe songanikwa kwakhe ibail, UMafe uzakubhena ngakwesisigqibo. This factor cannot be regarded as exceptional, as this is a situation with many matters. Mr. Mafe's belief that he contracted COVID while at Falkenberg and blames what he perceives to be unduly extended incarceration as the causes for him contracting the deadly virus. UMafe ujongene namatyala okuqhekeza ngeenjongo zokutshisa, ubunqolobi kuquka nobusela, nangona lo mba kulindeleke ukuba uhlehliswe kodwa igqwetha lakhe lithi oku akuzobamisa ekubeni babhene ngakwisigqibo sebheyili yakhe. It can be remanded for a month or 2 months. It will depend on the state how long do they need. But it won't interrupt the process of appealing the matter. And it's where Mr. Mafe is not even required to attend in person. Inkundla ithi zakuphikisana nesibheno sikaMafe. When they make the appeal, I heard that they are even going to go to the highest court in the land. They will find us there. We'll be the first there. They will find us there. We'll oppose that appeal. UMafe uza kuvela kwakhona enkundleni kaMantyi yaseKapa ngolwesihlanu. Lothukile uluntu lwelali esentsimbini esajonisa eMpuma Koloni emva kokudlwengulwa ngolwesine kosana elineminyaka emibini Kutyholwa uyise ngelisikizi. Olu sana liye lwaselekela isibhedlele izolo. Uyise unqakulo ndinjelo eziseleni. Sithanda ukulumkisa ababukeli abantliziyo zibuthathaka kunye nabantwana ngengxelo yeli nqaku. Usapho lushiyeke luxhelekile. Amalungu asazama ukuqubisana nesisiganeko sentsasa yangolwesine. Ngokokutsho komama womrhanelwa ongaboni kakuhle emehlweni, umrhanelwa lo uqale ukuba ndlongondlongo ngolwesibini ebetha kwanto ephambi kwakhe nkqu nabantakwabo. Hayi ke ngokwesibini engqale ndingqengqise ngomqolo. Ucaba udiyam ndiyachathalaza. Notatata uyazama ukumtsala umuntu womelela akafuna ukudeda kum. Elo xesha ufuna ukundikhama emqaleni. Ndithe xa ndijika esethu semthathile lo wakhe ubambe icala elangentla umbambe ngentloko umtsala ngentloko. Mna ndithe ndiphuthuma ndabe sendithola imilenze sajijisana ndabe ndikhala ngeli xesha. Sajijisana kwacaba iyandohlula nomntwana ndiyambona ubuyalimala. Ndayeka ukumyeka kwam ndimile phaa efestileni ndakhala ndamjonga. Ngoni umjongileyo uyamkhama umane emqhwaba umntwana. Esisithwa kumbe sishiya abahlali bekhwanqisekile. Bachaza umrhanelwa njengomntu othobekileyo. Ukanti bagxeka icawe yasekuhlaleni ngokutshintsha kwesimilo sakhe. Athi icawe ndithume loo nto kufuneka ukuba ize ndibe mkhulu ndiqale ndibulala umama okanye umntana wam. Awu esethu thini na? Aphinda atshintshe khona apho. Hayi zii-drugs. Ayiyocawe. Unfortunately, those are some of the things that people do say when they're in pain, when they see things like this. We are also in shock, but we all know the work of drugs in a person's body. Intsimbini ke ikwayilelali kwaxhelwa kwathalwa ukamvelihle Gwanya owayineminyaka emine ubudala ngumalume wakhe ngo-2015. Umalume lo ke naye wayerhanelwa ngokusebenzisa iziyobisi. Kwiindaba zeSABC ndingufundiswa Mhlekude entsimbini esajonisi. Ukanti ke abantu baphefumlile ngalomba kwiqonga lethu leWhatsApp. Lo tata lona ufanele ukuyovalelwa ejele njengaphinda phuma ngoba kubekho isigwebo sentambo sisekhona
bekumele athole nje isigwebo sentambo. Kuzindaba ezimnandi xa ngaba umenzi lo ethe wabe uyafumaneka. Ibinga ke urhulumente angeza umzekelo oyawuthi ufundwe nayeyiphi na indoda esenengcinga zokuthi nayo lento ingaze iyeze ngelinye ilanga. Impela kade simemeza siyisizwe, yabona isigwebo sentambo sesiyafuneka impela manje. Kudala simemezela lento uhulumeni ake sokulo eziba. Ngicela ukuthi Dudu kumndeni oshonelwe ingane bese sithemba ukuthi umthetho waseSouth Africa uzodlala indawo yabo ukuthi ubaba lo abhadle ejele angaphumi. Ibail asiyidingi kulo baba ufanele ukuhlala ejele yisilwane uqobo lwaso. Abantu bakumela kunje bafanele ukuthathwa bancikivwe umthetho walapha eMzantsi Afrika uyangixakanyana. Uzawuphinda uphume lamfana iselini kuthi uyabheyilwa ungayazi bakwenza for loan enze isikize elinjena. Xa kungakuya isigwebo sentambo sasazi iziganeko ezinjengezi zingathanda ukunqongophala. Makagwetywe uthi likajele emsasi nditsho mna isitixo sithathe siphosetha lashisho okanye latakisa kungabikho kwa inkqubo yebheyile ijaji elichophele elityala ingabimamela kwanto imgwebe ubomi buthothoza kwezimnyama izisele. Uyawukhumbula ke umntwana ononyaka emibini ikamva lakhe liphi uswelekile ngoku mhlawumbi lo mntana ebenoba ngumongameli wangomso ebenoba ngugqirha wangomso akwazi ukunceda nabanye abantu. Ithi loo nto msasi umntu ofana nalo akakwazi tu ukuba khona eluntwini ngoba uyingozi enkulu ingakumbi kwentana abangamantombazana. Mzantsi Afrika ukuqala kubusuku bobalo ukuya kumhlomasho 28 kuFebruwari. I-SABC News iza kulandela iStats SA xa ibala umzi nomzi kunye nabantu nto leyo yagqityelwa ngo-2011. I-SABC News sizimele asikhethi icala. Nanjengoko iqalisile inkqubo yokubalwa kwabantu kule veki abantu banoloyiko ngokuvulela abantu abangabaziyo kumakhaya abo nabafika babe nemibuzo emininzi. Olu balo liqokelela phakathi kwezinye iinkcukacha malunga nentlelo yoluntu, imivuzo yabo neminyaka yabo kwiinzame zokuncedisa urhulumente ukuphucula inkqubo yokwanjiswa kweenkonzo, ingqesho nokwakhiwa kwezindlu. Kukho utshintsho kwinkqubo yobalo yalo nyaka oluquka ubuchwepheshe nokhuseleko. Nanjengoko iqalisile inkqubo yobalo kule veki, abanye abahlali banoloyiko lokungenisa abantu abangabaziyo kumakhaya abo. Kule meko sikuyo abantu bajonge ukhuseleko lwabo. Abahlali bayabongoza ukuba baqinisekise kuqala ukuba abantu ababangenisa ezindlini zabo ngokwenene ngamagosa eStats SA aqhuba ubalo. The fieldwork verification system can identify the field workers where if you approach the house and the household is not registered in terms of safety, they want to make sure that the person is actually working for Stats. They can check on our website www.statssa.gov.za and verify if the field worker is actually working for Stats SA. Nanjengoko eli lisajongene nentsholongwane yecorona, abantu banokwazi ukuthintela ukubalwa ezindlini ngokugcwalisa iinkcukacha kwi-internet okanye basebenzise ifowuni. They can choose the option either to do self-enumeration where they do the interview themselves online, data free, or they can actually do it, request your option to go telephonically, and then a telephone operator will call them. They will also get a unique code in terms of the telephone operator. The other option is the last option is where face-to-face, where we will then visit the household and do the enumeration on the tablet. Ukanti kusetyenziswa ubuxhaka-xhaka bale mihla kwinkqubo yobalo yalo nyaka ukhawulezisa ukuqokelelwa kweenkcukacha. Abo banqwenela ukugcwalisa iinkcukacha zabo online kufuneka bakwenze oko bungaphelanga ubusuku banamhlanje. Liqalile idabi lezomthetho phakathi komasipala ombhaxo waseMangaung nogutyukelwe ziingxaki nesebe lolawulo ngobambiswano kwiphondo laseFreystata. Ukukuthi emva kokuba isebe lobambiswano ngolawulo kweli phondo lifake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo lokufuna imvume lokuzichitha uninzi lwezigqibo ezithatyathwe libhunga lalo masipala waseMangaung kwintlanganiso ebibanjwe kule nyanga iphelileyo. Isebe lolawulo ngobambiswano lise umasipala waseMangaung enkundleni kwilinge lokuchitha izigqibo ezithatyathwe kwintlanganiso yebhunga ekhethekileyo ebibanjwe ngomhla wama-26 kule nyanga iphelileyo. Kule ntlanganiso wasuswa umlawuli womasipala ubambeleyo uSelo Mure endaweni yakhe kwangena uTebu Homayine. Kumaxwebhu enkundla elisebe lobambiswano ngolawulo lithi le ntlanganiso yebhunga zange ibanjwe ngokwasemthethweni. There is no effective service delivery that is actually happening, and that's where our concern is. And hence we have actually gone to the court
to place our argument before the court to say certain things need to be done right in the metro so that we do not have all these shenanigans that are happening. Isebe liphinde lathi kumaxwebhu enkundla isigqibo sithathwe inhlanganiso yelibhunga laseMangaung sasikulibazisa kumiliselwa kwenkqubo yokuvuselela ukuphathwa ngendlela kwezezimali kulo masipala. When they made the decision to appoint the acting city manager Selomore, so in our opinion, we strongly believe there was no quorum. Even the Section 79 committee chairpersons were elected on that meeting, and that if that meeting was no quorum and it was unlawful, it means those councillors must pay their salaries back. The council has the right to appoint or fire a city manager. Therefore, we are not there yet whereby we should be consulting with the MEC, Mr. Dukwan. The financial recovery plan that should have been developed and implemented by the province in terms of Section 139 of the Constitution that was implemented the intervention, we don't see that financial recovery, we don't see that plan. It's been years now. It's the best kept secret in Mangaung, that financial recovery plan, and that is what provincial Kokta should rather be focusing on. Kusenjalo ikomiti ethutyana ANC eMangaung memelele ukuba ashenxiswe esikhundleni sakhe uStephen Lockman Naidu nosisithethi selibhunga laseMangaung ngokuvumela le nhlanganiso ikhethekileyo iqhubele phambili. Wamkela ngezandla ezishushu kwisikolo senqwelomoya samazwe ngamazwe eKing Shaka eThekwini ngethuba egaleleka kwiphondo lakokwabo South Africa. Ulalela Mswane susela ngoko wathwaliswa isisaba. Lonobuhle uneminyaka eyi-24 ubudala nonesidanga kwizifundo zomthetho wazalelwa kwaSokhulu eRichards Bay. Ekugqibeleni ude wagaleleka kumhlaba wakokwabo South Africa ulalela Mswane emva kwenyanga ezintathu ethwaliswe esisithaba. Imozulu engentlanga khange luthibaze uninzi ekubeni luphume luye kwamkela lenzwakazi Manzandonga. Umba wakhe wokuya kungenela uMiss Universe eIsrael zange lwamkeleke kurhulumente. Amantombazanana aselula avakalise indlela amthanda ngayo atsho esithi afumana inkuthazo kuye. I was so happy, like, oh my goodness, so cool, like our neighbor. Oh, we were so happy, we were thrilled, we were jumping of joy. Yes, a lot, because you know they say you dream big and you can't start something when you're not dreaming big, obviously, because as I started and I know that I want to be the next Miss SA or maybe Universe or something. South Africa wenze umbulelo ngazenzisiyo kwabo baye babonakalisa inkxaso ngakuye. I'm very overwhelmed. I'm very grateful because I always say it takes a village to raise a child, and I today stand before you as a product of so many people that have walked on this journey with me. Lonobuhle namhlanje ukwahlangene nokumkani misizulu kaZwelithini wesizwe samaZulu ukwalindeleke ukuba andwendwele nelali yakokwabo kwaSokhulu nalapha zakwenzelwa khona umsitho okwamkelwa. Qonqololo ziyaguqa ziyakhotha mezalenhlwa nangomsoke kwabe kusatshila sibehele.